Na. Nono oro ni MLA khe sabo? Iko service secretary. Bo dori omo. Tamo kok kwcharna muchungo bono? Bono belai khe hambai ma rwkha, bo lama rok rwphaini bagwi, chini service secretary no belai khe kha bai khuk bai khe hambai rwngo. Tongthokjak sukha ang. Khe chwng bwswk kosto himnani birima nangsukha khe dak mankha khe chwng hamjakha ta. Bisi bwswk wngkha omo? Balok kha, balok sukha baimani. Obo bisi bwswk wngkha na, abole lekha o sinima narwkjak liya ang bo. Omo yang khe biyang thangsa norok khe biyang hati rok khai, yang da? Chwng yang khai ration tong chini, hwnkhe Mandai bolok thana khe Mandai o yang twi thango. Ration thana bo yang twi no, hwnkhe chwng ration thana rok bejal, khama twi rok se ma thango. Lama hamya, himtokya, twi mama. Hwnkhe kore o bolok rok thana khe bo yang twi thangmaya, yang twi guguruk ma thanglaikha, hachal twi khe mama. Ta khe mankha ba chwng hamjakha. Naoni tai oroni naoni tei somosya ba naoni tamo tamo nang, am hai rok bo ma. Chini obo de, o pool ni bising khe ang khai pool simi da nono twi rok. Twi rok bo nangwi tongkha chwng ma twi nango. Twi rok maya khuti ba. Twi mane kaisa mankha chikon jat, abo wngya para kotor twi nango. Am bagwi kuluk. Nok tamo tamo nang tabo amo se sa. Chwng de twi nango, hwnkhe lama wngko kaham nango chwng. Twi kaham nango, lama kaham nango. Chini abo aswk nang, chini nang. Para khe, jaga nang tongmani jaga. Para khe? Para khe Soinapsal para. Block hwnkhe, block hwnkhe tomo? Abo block khe Mandai block. Mandai se block na. Nono oro ni MLA khe sabo? Iko service secretary. Bo dori omo? Tamo kok kwcharna muchungo bono? Bono belai khe hambai ma rwkha, bo lama rok rwphaini bagwi, chini service secretary no belai khe kha bai khuk bai khe hambai rwngo. Tongthokjak sukha ang. Oro lama maya, jeu twi kotor je, o je bridge bai thangmani obo de chwng lama onek maya dwgwi tongkha. O dwgmani bisingo chwng o sir songno onek no mane koiwi chwng tabo mankha, tabo to mane obo samung sokpaima hwnkhe to 2024 o. Hwnkhe 2024 ni tabo mane o 24 no samung khaikhe hai phano tabo hwnkhe 2025 o o samung paisinai ta. Aw. Tai norokni o para rogo bom hai bom hai jwngjal tongkha? Jwngjal to problem tongo, o lama lama wngko it bojak ya rok, amtwi rok jwngjal tongtha. Amo rok khe complain. Obo rok to complain ya kho, chwng hai phano o mane kisasa lai thangjago chwng kagoj potro swiwi, aborokno chwng kisa aro complain khaikha ta. Chini o sarule no. Mana di hina. Abo to manani no hwnwi borok sao. A kok ta. Omo bo para hwnjak. Hwnkhe chini omo hwnkhe to Soidram Thakur para, hwnkhe o lama lai thangmani hwnkhe Kainta Kapra ta. Kainta Kapra. Kainta Kapra no si resort. Acha, kok. Bahai ma tongkha sagra di. O, hamjakha ta, lama himnani thanani subida wngkha chini, eko jotono sujog subida wngkha. Age rok khe? Age rok khe ba twi o himna nango, watwi pantwi khe thangmaya. Guriwi ayang khama twi rogo ma thango. Tabuk khe ba pai khe ba mane yang twi thangmalaikha gari gura cycle akorok twlang thangmalaikha ta. Poja rok twi thokha taisa subida wngkha ta chini bagwi. Bisi bwswk, bisi bwswk wngkha na omo pool kwrwi no hai khe ma tongmani? Wngkha na ble 10-12 bosor wngkha na ta. Ano hai khe tonglai. Ni hai khe. Sanmang sanmang se la. Sanmang sanmang eko maya ta doi. Rwphaiya maya hwnkhe haino warok wngkulaiwi wa do wngku khalaiwi yakhai khailai wngkulaiwi dereo abo wa bo bwswk chorongsa bo nosto. Omo para kaisa no hai khe khalai lai ta. Chini para kaisa rang rok puisa rok khanglaiwi rwlaio hwnkhe hai bai thango. Abo hai khe tonglai ta, hwnkhe ta khai ko sok khe ba chini ba khe ba subida wngkha ta jotoni bagwi ta. Je thanai himnai rok bagwi hwnkhe chini para ni khe teibo subida wngkha ta. Aswk ta tei tamo sana tong ma kha belai khe o bising khe tono chwng chini sir no hambai ma rw ta. Bo se rwphainai hwnkhe joto kisu khainai. Amtwi ta. Kainta Kwbra bai Sodiram ni kwcharo kaisa agi o bridge tongmani abo 2019 o no bai thangkha. 2019 o baimani yagulo onek chesta khaimani bo to constituency hinkhe Simna, block hinkhe Mandai. Hinkhe boni abar ADC constituency hinkhe Bujongnagar, Wakhinagar soitua. Hinkhe borok belai kheno problem, hinkhe chwng onek chesta khaimani yagulo tabuk norok nugwi mankha na o jaga bridge borok mankha. Tei ang bo kha tongthogo chini lukurokno borokni thang phai khainani lamarok khlai ri mankha hinkhe. Tei obo sudu o bridge simi ya. O amchaio tabuk agi to twi ni rok obab tongmani, twi to complete wngkha na? Twi complete wngkha, twi rok bo manwi tongo. Tei bongro chwng Chakma o thana bagwi chini Kainta Kwbran simi yang Sodiram twi khe Chakma o painai PMGSY lama khlai rijak kha, prai 8 koti ni project, abo already tender rijak, tabuk tender riwi acceptance wngwi work order wngkhe a samung bo chengjaknai. O jaga side wall rok khe kor khai tongo. Side wall chini local rok demand khe khe jate kheto o hathai twi khe borok rinani, hinkhe chwng o jaga alkatra drum bai khe o jaga side ni je pela setting apatoto haluk rwnai. Next year o kheto o teibo hathai jat omo hai khe chwng permanent structure khlaina bagwi SDO saheb bo phaijak o jaga, RD ni Jirania SDO. Khe bo phaijak, khe bo bai kok salaikha. Chwng phainai bisi rogo no je bongni o para ni lama to taklai no choli mansinai, phainai bisi o hwnkhe o retaining wall ni permanent structure o khlai rinai. Hambai.